Siyamukelana balaleli lababukeli, sithokoza ukuba sesifundweni sesithupha lapho iNkosi elokhu ikhuluma ngathi isebenzisa umbhalo okunye ngoJesu elizwini lakhe. Okhulumayo ngumfundisi Mila Dube, ngizacela abanye bami baziveze lapha. Ngilibingelela lonke, igama lami nguJack Thulani Moyo. Salibonani balaleli lababukeli, singathi iNkosi ingasiphathisa nxa siqala lesi sifundo. Okhulumayo ngumfundisi Mishael Ndlovu. Ngiyalibingelela lonke ngegama leNkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Singakangeni kusifundo sethu sizakuba lethuba lomthandazo. Kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, sithanda ukukubonga ngelinye njalo ithuba osinika lona ukubana sifunde ezwini lakho. Sinxusa ubukhona bukaMoya Engcwele ukubana sichasisele amaqiniso aselizwini lakho, ubususiphathisa ngezifundo ezinjengazona lezi, izimilo zethu zilolongwe silungele ukuza kwakho sokusondele kangaka. Ngelihle igama leNkosi yethu uJesu siyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga. Siyabonga bafowethu dadewethu lapho ukuthi sibe sesifundweni. Ngifisa ukuthi lapho esikhona balala babukeli sibe lokubhala amavesi lokuba namaBhayibhili sibale. Sifunda kusihloko esithi sona ukuzwisisa umhlatshelo, understanding sacrifice, ukuzwisisa umhlatshelo. Siyakwazi ukuthi minengi imihlatshelo ebekhona ku-Old Testament, minengi imihlatshelo esiyazi yenziwa ngabantu, kodwa ke sifisa ukuthi uNkulunkulu asinike ukuthi ngumhlatshelo uphi esikhuluma ngawo njalo ulusizo bani kithi. Sibalele ivesi yokwazwa ngekhanda, kumele siphume sonke siyazi esithungamela kusifundo sanamhlanje. Sifunda kuSambulo ngu-5 ivesi linge lika-9. Bahlabela ingoma entsha bathi, Wena ufanele ukuwuthatha umqulu lokuvula izimpawu zawo, ngokuba wabulawa, kwathi ngegazi lakho wathengela uNkulunkulu abantu bezizwana zonke lezindimi labantu kanye lezizwe. Kule ngoma lapha Mfundisi Ndovu, angazi ingoma leyi ihlatshelwa kusuka kutheni. Ngifikela umcabango ukuthi ngibona ukuthi ungabona sokuhlatshelwa ingoma kukhona obekukhulunywa phezudlwana. Siphuma lengqondo bani ekutheni ingoma le iyahlatshelwa ibisibethi into ezithile uNkulunkulu afuna sibezazi. Engifisa ukuthi abalaleli nxa besizwa lababukeli baphume bekwazi ukuthi ingoma le ihlatshelwa ngoba kukhona okumqoka ufuna sikufunde ngalokho esikhuluma ngakho ukuthi ukuzwisa umhlatshelo. Ingoma le ivezwa kuthiwa ingoma entsha. Ingoma entsha. Ya, ingoma entsha nxa uqalisa laphana kuthiwa bahlabela ingoma entsha. Shuthi yayingekho ingoma leyi, but sokube lesehlakalo lesi esilokwenza lo mhlatshelo owahlatshwayo. Umhlatshelo owahlatshwayo okwachitheka khona igazi ukuze kusindiswe abantu, kwasekuhlatshelwa-ke ingoma e-brand new, ingoma entsha. So ingoma entsha leyi ilokwenza lenkambo entsha, lesehlakalo esitsha esidinga ukuthi kube lokunanzelela okwenzakala izolo, kodwa okudala umahluko empilweni yomKristu namhlanje. Maybe ngihle ngiveze khonapho ukuthi okwakwenzakele yilokho esikuthi ngumhlatshelo, inhlawulo yomhlatshelo. Ibala leli elithi sacrifice, indoda okuthiwa ngu-Edward Taylor nxa echasisa uthi yena ukunikela yikuhambisa isipho kuNkulunkulu ukuze uzuze umusa kuye uNkulunkulu, ukuze uzuze ifavor kuNkulunkulu. So ukunikela umhlatshelo yikunanzelela ukwehluleka kwakho ukuze wenzelwe umusa kumbe ufumane umusa. So uNkulunkulu sesenzele umusa, wazidela waba ngumhlatshelo. Sokuhlatshelwa-ke ingoma entsha. Angazi Jackie lapha nxa kuthiwa khona kwaba lengoma ekhuluma ngokuthi wahlatshwa engumhlengi wabantu, enguNkulunkulu ngegazi lakhe, kuthiwa kulezizwe, kulendimi, kulabantu lendimi zonke, bathokoza abantu laba ngokuhlabelela. Siphuma lani laba esifundweni la? Nanze ukuthi ngani okwenziwa yimvu leyi kuthiwa yahlatshwa. Yinto ebenefithe wonke umuntu osokukhulunywa ngayo ekucineni la. Ngabe yena ubengekho, zonke izizwe, indimi labantu bonke okhulunywa ngabo laba bebengasoze bebe lethemba asebelalo emva kokuthi yena esebekhona. Wathatha kukhulunywa ngescroll okukhulunywa ngaso ku-chapter 5 laphana, ukuthi yena esesivulile, ithemba selikhona for izizwe zonke lezi ukuthi zisindiseke. Yikho bethokoza ekugcineni laphana. So ithemba labo leyeme kulowu ovula incwadi le ebivaliwe, ingeke ivulwe ngomunye umuntu ngaphandle kwakhe. Ngubani, Nozi, lo onguye ovula incwadi? Nxa sikhangela uJohn 1 verse 29 laphana, okuthiwa khona kwaqala uJohn uyakhala, uthi kwaswelakala umuntu, kodwa wasethokoza sebona oyivulayo, sethiwa nguye wahlatshwayo. Ngubani okhulunywa ngaye la? Lapha sikhuluma ngoJesu, mfundisi. Ungananzelela, kwakudingakala umuntu owayelempawu thize ukuthi abuye afe endaweni yabantu. Ungananzelela, uJesu nguye opheleleyo. Umhlatshelo phela izolo le ubusiba lezinto thize ezibalulekileyo ukuze wamukeleke. Sithola ukuthi uJesu nguye owafa, wavuka, wanqoba ukufa. UJesu futhi nguye owaphila impilo ehlambulukileyo engelasici. UJesu futhi nguye ongumdali. So sithola ukuthi impawu zonke ezikaJesu lezo, akula ezulwini lemhlabeni abantu abangasindiswa ngaye ngaphandle kukaJesu. Singaba lendlela zethu esingazicabanga, kodwa kazisebenzi. Iwundlu leli yilo elifaneleyo, yilo elifaneleyo futhi njalo ukuhlatshwa kwalo sonke kusenza samukeleke kumbe sisindiseke. Siyabonga kakhulu. Kutsho ukuthi, balela babukeli, lapha esifuna ukuthi ingqondo yethu ibe ibuthane kukho ukuthi ukuzwisa imhlatshelo yindaba yokufa kukaJesu esiphambanweni. Yonke imhlatshelo esiyakhuluma ngayo lapha eyenzakala izolo yayingumfuziselo. Selokhu sesiqalisa ikota lesithe sizakhuluma ngemifuziselo nemifanekiso eyiyo ekhomba lo osisindisayo, uJesu. So esakufunda kakhulu iviki la yikuthi uKristu Jesu nguye imvu le eyahlatshwayo, unguye ongummeli owathatha isikhundla sethu, i-substitute sokuthi thina sife, yena wasesifela. Njalo ukufa kwaJesu kuletha usindiso ebantwini bonke. Umlimu kasisize nxa singena kulesi sifundo sibe lengqondo yokwazi ukuthi silaye osifeleyo onguye umhlatshelo kudlula imihlatshelo yonke. Ibambe. Ufuna ibambe khonapho. Umhlatshelo wenziwa to appease. Ya, ukuthokozisa. Ukuthokozisa. Kutsho ukuthi kulokunye okwenzakele okungahambanga kuhle. Lapha sithola kuyikuthi yisono. Ukungena kwesono kakuhambanga njani? Kakuhambanga kuhle. Kodwa obosekuqakatheka ukuthi iwundlu lelizwi, ibala elilethwa lapha, libala elithini? Iwundlu. Sizahlangana lalo-ke kaningi leli ibala leli. UJohane laphana ku chapter ngelika-1 ivesi ngelika-29 uthi, "Bheka iwundlu." Then usambule bese sithi yena iwundlu elahlatshwayo, ebese sinika iwundlu elahlatshwayo. So iwundlu leli kayisowundlu nje, kodwa liwundlu elisusa izono, njalo liwundlu elisindisa abantu lomhlaba. Kutsho ukuthi phakathi kwalokhu abantu abakikho kulokudingakala ukuthi kwenzakala umhlatshelo ukuze njengabantu sisindiswe, sisuswe kukho khonokho, mfundisi, bese silethwa ke ekukhanyeni lasempilweni entsha edala inguquko kithi sonke nxa sifunda ilizwi likaNkulunkulu njalo siyama kuNkulunkulu ngazo zonke izikhathi. Okunye laphana ukuthi umehluko phakathi komhlatshelo esikhuluma ngayo leminye imihlatshelo yikuthi abanye bathemba ukuthi ma benikela, besenza imihlatshelo yabo, yindlela yokufinyelela kubuNkulunkulu, kodwa lo esikhuluma ngawo wona ubuya different, ngoba ngumhlatshelo obuya kithi ukuze uzosiletha kuye. So laba abanye mostly ngama ancient Near Eastern cultures, bona bathemba ukuthi nxa bezonikela bazama ukuthi benike uNkulunkulu wabo ukudla ukuthi yena ebesebanika something in return. Kodwa owethu uNkulunkulu uzenza umhlatshelo ebuye kithi, ngoba thina kula nto esingamupha yona ukuze thina sifinyelele kuye. So yikho sakubona kunye, ngibona sesiqhubeka laphana. Kuyabongeka kakhulu. Imihlatshelo ekile eyayisenziwa, sifuna ukukhangela imihlatshelo eyayisamukeleka lengamukeleki ukuthi yiphi, ngoba isiyo yonke imihlatshelo eyayisamukeleka, kwakusiya ngendlela. Le owenze ngayo kumbe eyiyo eyayitsho yenziwe ukuze yamukeleke. Ngicela ubambe uIsaya laphana ngu-1, uzabala uvesi ngu-2 kusiya ku-5, weqe usiya ku-11 kusiya ku-15, bese sixoxa sikhangele ukuthi umhlatshelo ongamukeleke wuphi, yiwuphi njalo umhlatshelo owamukelekayo. Zwanini mazulu, lalelani mhlaba, ngoba uJehova usekhulumile. Ngondla abantwana ngabakhulisa, kodwa sebengihlamukele. Inkabi iyamazi umniniyo, lobabhemi uyasazi isibaya sikamnikazi wakhe. Kodwa u-Israyeli kazi, abantu bami kabaqedisisi. Awu sizwe esonayo, bantu abathwele amacala, inzalo yabazenza okubi, bantwana abaxhwalileyo, sebemlahlile uJehova, bamedelela oNgcwele ka-Israyeli bamfulathela. Kungani kumele litshaywe futhi? Kungani liqhubeka ngokuhlamuka? Ikhanda lakho lonke lilimele, yonke inhliziyo yakho ihlukuluziwe. Uzabamba uvesi 11 kusiya ku-15. Verse 11. Ubunengi bemihlatshelo yenu buyini kimi, kutsho uJehova. Ngileminikelo yokutshiswa edlula efunekayo, eyezinqama lamahwahwa ezifuyo ezinonisiweyo, igazi lezinkunzi, lelamawundlu, lelezimbuzi, kalingithokozisi. Lapho lisizavela phambi kwami, ngubani olicelileyo ukube ligida emagumeni ami na? Yekelani ukuletha iminikelo eyize. Impepha yenu iyisinengiso kimi, izinyanga zenu ezithwasayo, amasabatha lemihlangano, angingeke ngibekezelele imibuthano yenu yobubi. Imikhosi yenu yokuthwaswa kwezinyanga lamadili enu amisiweyo, umphefumulo wami uyakuzonda. Sekube ngumthwalo kimi, sengikhathele ngokukuthwala. Lapho lichaya izandla zenu likhuleka, ngizalifihlela amehlo ami. Loba selikhulekela imikhuleko eminengi, angiyi kuyilalela, izandla zenu zigcwele igazi. Angikazi ukuthi dadewethu labafowethu lapha lizwani la, ngoba ungabona uNkulunkulu sesithi yena sengidinwe yikuthwala izicelo zakho, kutsho ukuthi indlela engicela ngayo kayisiyo. Lapha sifuna ukuthi balaleli lababukeli singalahleki ukuthi sikhuluma ngemihlatshelo. UIsrayeli wayevele antsho esenza imihlatshelo okwakuyinkonzo eyokuthi ngaleso sikhathi kungumfuziselo kaJesu zabuya. Kodwa kuqale ngokukhala uIsaya lapha, wathi na lingiflathele. Ngaleso sizathu sesiya kuvesi 11 lo 15 ngapha, uthi angisayi kwamukela imihlatshelo yenu. Ngamavesi la esiwabalileyo, yiphi imihlatshelo eyamukeleka lengamukelekileyo? Yiphi ibangelwa kuyini ithi yamukeleke kumbe ingamukeleki? uNkulunkulu ulawulile ukuthi umhlatshelo ukuthi uze uyamukeleke kumele ube ngumhlatshelo njani. Ungekela ukukwenza khonokho kutsho ukuthi umhlatshelo wakho uyize, umhlatshelo wakho kawamukelekanga. Nxa eveza uNkulunkulu uthi hayi, umhlatshelo kumele nxa kusiba yinyamazana kube yinyamazana engalimalanga, engalasici, engasosigoga, kumele kube yinyamazana epheleleyo. Okwesibili, indlela okuphathwa ngayo leyo nkonzo yomhlatshelo, uNkulunkulu wadala ukuthi kulezehlakalo, lolu hlelo lokunikela luhamba ngaleyi indlela. So umuntu engaphambuka ke kukho khonokho, umnikelo wakhe kawusahlambulukanga, ngoba ekwenzeni kwakhe kasayenzanga okuyintando kaNkulunkulu, useyenze-ke okuyintando yakhe. So ungabuya lenyamazane eyisigoga usithi uzoletha umnikelo kuNkulunkulu, kodwa uletha lokhu uNkulunkulu athe ungakulethi, kutsho ukuthi sokulohlupho khonapho, sokulenkinga khonapho, sokulenkinga enkulu khonapho eyenzakalayo. So indlela okuphathwa ngayo kumele kuphathwe ngendlela ezathokozisa ubani? uNkulunkulu, ngoba umnikelo lomhlatshelo kungokuya kuNkulunkulu, njalo kudalelwe ukukhonza lokudumisa ubani? uNkulunkulu, njalo kumele futhi yena ubani? uNkulunkulu. Jack, nxa esitsho lapha uNdlovu ngiyamuzwa. Babukela babukeli, ngiyamuzwa ukuthi uthi yena ukuze kwamukeleke umnikelo yindlela omele uyenze ngayo ethiwe nguNkulunkulu yenziwe, njalo futhi ube ngumnikelo ongalasici, ongasolekiyo, umlimi awufunayo. Jack, nxa singakhangela u-Abela loKhayini, asike siqathanise sibone ukuthi okwenza kwamukeleke oka-Abela okaKhayini usaliwa kuyini, kodwa bona bonke bahamba besiyanikela. Okokuqala ngibona usekuthintile umfundisi lapha ngithi kukhona uNkulunkulu akutshiloyo ukuthi kumele kunikelwe lokhu ngendlela leyi. So uAbela unikela hayikhona kuphela izithelo zengadini, unikela le first kuthiwa sensitive first fruit, unikela imvu phezu kwakhona lokho. But uCain uzonikela kuphela, nxa bekhuluma, amakhabishi wodwa. Akula gazi laphana. So umhlatshelo wakhe awuphelelanga ngoba akula gazi, njengoba iBhayibheli lisitsho ukuthi vele umhlatshelo ukuthi uphelele kumele kube legazi khona umuntu ezasindiswa. Okwesibili, istate, indlela uCain ayeyiyo yayingavumi ukuthi uNkulunkulu amukele ini umhlatshelo wakhe, ngoba uNkulunkulu uma esamukela umhlatshelo kakhangela imhlatshelo kuphela, ukhangela lo muntu onikela umhlatshelo ukuthi yena kahle kahle umi njani laye. So ukuthi engaze nike izizumbulu zemali akutsho lutho kuNkulunkulu. Ukhangela ukuthi wena i-attitude yakho uzonikela uyanihlonipha yini, uyangazi ukuthi mina ngingubani ukuthi uze uzonikela lokho okunikelayo. So kakhangeli kuphela, njengoba nisitsho, akunikelayo, ukhangela lo muntu ukuthi yena umi njani phambi kwakhe. Nozi. Ukungezelela khona lapha, uNkulunkulu uyadinga ukuthi ekukhonzeni kwethu lekunikeleni kwethu sibe lokuzwisisa. Mina ngiyacabanga, Ndlovu, ukuthi kuyabe songani si-act drama, ukuthi vele kumele imhlatshelo ibe khona, sengikwazi ukuthi ngisuka lapha. Nxa kuyikuthi angazi ukuthi babekwenza njani, bekwakule line la uyabe ukwazi ukuthi lapha kumele ngifike ngenze so, kodwa khonokhuyana kungela mutsho ezimpilweni zethu. So lathi ekwenzeni kwethu kumele sibe ngabantu abazanikela sizwisisa ukuthi kutshoni khona lokhu esikwenzayo, kungabi yinto yemkhosi kuphela lento yokujayela. Now isehlakalo lesi anisesivezile ukuthi iminikelo eyamukelekayo ngeyenziwa njani njalo kumele ibe njani. Kutsho ukuthi okuphambana lalokho kutsho ukuthi umnikelo wakhona lo mhlatshelo wakhona kawunjani? Awamukeleki. Kawamukeleki. EBhayibhilini lapha kuvezwa ke iminikelo engamukelekiyo, engamukelwanga, kodwa isenziwa ngabantu abangaqalisi ukunikela. Yabona, abantu abakwaziyo ukuthi ukunikela okuqotho kumele kuhambe ngalelu hlobo, ngalelu hlelo, kodwa uthola abantu abaphila ngesikhathi lapho ukunikela kufundiswe kwaze kwajula, bephatheka ekunikeleni ngendlela engathokozisi uNkulunkulu. Kwenziwa kuyini khonokho ukuthi abantu ekunikeleni kwabo badinwa yini, ukuthi umuntu athi, "Hayi, senginikele ngendlela eright," kutsho ukuthi sengidiniwe, somele ngike ngizibazele yami indlela yokunikela? Ngani mawukhuluma nanzelela ukuthi ungayenza into uyiphindaphinda, emva kwesikhathi ugcina ungasayenzi ngokuzwisisa ukuthi uyenzelani, kodwa uyenza ngoba ujwayele ukuyenza. So ngazathi kulabanye akhuluma ngabo umfundisi ukuthi usunikele since ngiphose ngathi since uzalwa, but since uqala ukunikela, ngisho ubulokhu unikela, but mhlawumbe vele ubungazwisisi lokuthi unikelelani, unikela kubani, what is the significance mana ngisho of ukunikela kwakho. So usuphonga ukwenza omunye ulobe sithi unikela ngoba uyesaba uNkulunkulu enough okokuthi awufuni ukuthi ungamkhonzi, but lakho futhi awuzwisisi ukuthi umkhonzelani. So suphonga kwenza futhi, "Ah, kuthiwa nikele, so ngizanikela." Yikho kusenza umnikelo ungamukeleki. Ngithanda ibala elisetshenziswe lapha esikhiweni, kuthiwa futile. Ma ukhangela i-description yalo, one of the words asetshenziswayo to describe the same word is useless, kumbe elithi kuthiwa incapable of producing results. Yize. So usuphonga unikela, but lawe unja u-expect lutho entweni Akula yakho. mpumela yize. Ngoba kuphuma ilutho lawe expect lutho, ucabanga ukuthi mphonga kwenza. So mbonani yikho sesikikho, maybe abanye abantu abaningi sesiphonga kwenza lokukhonza ukuthi ngiyesaba ukungakhonzi ngoba kuthiwa ngizakutsha, but kahle kahle ukuthi ngishiswa mbani, owayenzani angikwazi. Siyabonga abalali babukele. Esiphuma lakho lapha ukuthi ngicela ungivulele khonapho uMahubo 51 verse 17. UNkulunkulu kathokozi nxa sisinika imhlatshelo. Thina kule nsuku imhlatshelo yethu yikunikela esikwenzayo. Uyanikela impilo yakho kuKristu, uyanikela inzuzo yakho kuKristu. So ukukhonza kwethu kumele ukuthi uNkulunkulu akwamukele ngokuthi ekhangele ukuthi inhliziyo yethu ikuba, i-attitude ikubani. So iminikelo yonke esiyenzayo. Izolo nxa babeyenza kuthiwa kwakuyisitshengiselo sokungaphandle ukuthi umuntu lo uthi ngaphakathi kwakhe uyathokoza. Nansi-ke iminikelo eyamukeleka kuNkulunkulu evele eBhayibhilini ibhale ukuthi umlimi wamukelani nxa sinikela kulezi nsuku. 57 verse 17, 51 verse 17 umahubo. Imhlatshelo kaNkulunkulu iyinhliziyo edabukileyo. Inhliziyo edabukileyo ezisolayo. Hawu Nkulunkulu, kawuyi kuyilahla. Angazi ke nxa sisiya ezinkonzweni. Ukhonapho lapho khona usiya enkonzweni inhliziyo iyabe inga. Hey. Omunye wathi sisechurch wathi namhla iyadlala iqembu lami liyadlala bakithi. Thina siphakathi echurch khona. Uhle ubone ukuthi umuntu ubuye ingqondo ingekho. Umlimi uthi wena ku-Romans 12 kuthiwa zinikeleni njenge imizimba yenu njengemhlatshelo ephilayo. So umnikelo kumele uqale ngumuntu ukuzinikela kuThixo ukuze le nzuzo alayo anikele. Nansi iBhayibheli lithi umnikelo kophilayo ngokuthi uNkulunkulu umlalele, umthande, ukhuleke, umdumise, ubonge. So ngaphandle kokumlalela uNkulunkulu akulamnikelo. Yebo. Sengicabanga ingoma kamdala ubani uMajayivana ukuthi umoya wami awusekho lapha. Ngani abaningi sinikela vele sihlabela khona lokho kumbe sikhonza sile ngqondo Umoya engekho ukuthi lapha. umoya vele awukho lapha vele ukhatshana e-BF kumbe ungaphi. So umlimi kasize balala babukeli sikhumbule ukuthi uNkulunkulu ufuna imhlatshelo, umnikelo, inkonzo lokuzidela okubambekayo. Yikho wathena kuSamuyeli ngokuqala ngo-15 ivesi ngu-22 23 uthena umoya wokuhlamuka njengobuthakathi. uNkulunkulu kathokozi ngemihlatshelo inhliziyo engekho khonapho. Nxa unikela Mandlo, nxa unikela akumelanga uzibone uyintshantshu. Uzibone uyintshantshu yabo bonke abantu abanikelayo, uyingcitshi, ubedlula. Hayi. Kodwa ekunikeleni kwethu kulethwa umnakano kumaHebheru, kulethwa umnakano womoya odabukileyo. That's right. Ngoba kususwa elakho icala ukuze wena ufumane umusa, ufumane ukuhlengwa, ufumane futhi lokusindiswa. Bese ngiletha lapha umfanekiso wokuthi kutsho ukuthi nxa unganikela ungelakho ukuzisola lokudabuka komoya lo, umnikelo wakho awamukeleki kuNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu nguNkulunkulu ohlolayo azahlolele inhliziyo eletha lowo mnikelo. So ukuze wamukeleke kuNkulunkulu lolowo mnikelo kumele kube lokudabuka thize. And ekucineni kwakho konke uNkulunkulu uyawamukela umnikelo wakho akunike ukuthula. Kodwa ungawenza umnikelo, ubisele umnikelo uzibona wena ohlakaniphileyo ungela kwethembeka lobuqotho phambi kobuso bukaNkulunkulu, sungaba lesiyezi nxa ubisela umnikelo. Siyabonga balalo babukeli ukuthi uNkulunkulu asikhumbuze ukuthi singabantu abakhe abamkhonzayo, kumele nxa sisiya kuye sibe yiminikelo thina kuqala ephilayo, kwenza ukuthi nxa sengisenza inkonzo zonke ezokunikela zibe ngezeqiniso. Phakathi ke kwesifundo lapha kuleminikelo eyayisenziwa izolo eyenkunzi lembuzi, eyayingumfuziselo owomnikelo lo lokho esikhuluma ngawo ukuthi siwuzwise okaJesu Kristu. Isenziwa liminikelo yayifuzise ikhomba uJesu, kodwa la yayimele yenziwe futhi ngumuntu ozidelileyo ukuze umfuziselo wamukeleke. Sibala uHebrews ngu-10, ubala uvesi ngu-3 uyefika ku-5 weqe usiya kuvesi ngu-8 lo kusiya ku-10. Verse 3. Kodwa imihlatshelo iyisikhumbuzo sezono zeminyaka yonke, ngoba akwenzakali ukuba igazi lezinkunzi lelezimbuzi lisuse izono. Ngakho-ke uKristu usefikile emhlabeni wathi, umhlatshelo lomnikelo kawufunanga, kodwa yena wawulungiselela umzimba. Verse 8. Kuqala wathi imihlatshelo leminikelo, iminikelo yokuchisa kanye leminikelo yesono kawuyifunanga, njalo kayikuthokozisanga. Wabuya wathi, ngilapha ngilande ukuzakwenza intando yakhe. Ususa okokuqala ukuze amise okwesibili. Njalo ngaleyo ntando senziwe saba ngcwele ngomhlatshelo womzimba kaJesu Kristu kanye kuphela. Ucina ngokuthi senziwe saba ngcwele ngomhlatshelo wamzimba kaJesu Kristu. Kodwa ke kwenziwa imihlatshelo yenkunzi la, kwenziwa eyembuzi. IBhayibhili lapha lithi yona. Yenziwa ye, kodwa igazi lakhona lalingasusa izono, lalingumfuziselo. Kodwa sokuleli kaJesu la elisusa izono. Kuyini esifunda esikuphuma lakho lapho ekuthini imihlatshelo ingenziwa yonke, nxa kungaswelakala ukuzindla lobuqotho begazi likaJesu esilikholwayo, kuba yize? Sifunda la. Umhlatshelo ongela gazi awusomhlatshelo. Ya, umhlatshelo wonke ulokwenza legazi. Ngani? Ngoba igazi, ungafunda eBhayibhilini, kuthiwa egazini yikho lapho kulempilo khona. Egazini yo konke okuphilayo okuhuqulezelayo emhlabeni, ungakhipha igazi kikho, kusala kungela mpilo. Ungafaka okunye okungasogazi, kusala kungela mpilo. Ngakho-ke umlobi usivezela ukuthi njengabalaleli, njengabafundi besifundo lesi sikuso, sikunanzelele ukubana ukuze sifinyelele kule impilo entsha, kumele kube lokuchitheka kwani? Kwegazi. Njalo-ke ebesesibonisa lapho ukuthi kulento ezintathu eziqakathekileyo: it's a symbol, it's a type and a foreshadow. Uthi hayi, isymbol yimifanekiso. Uthi hayi, kule mfanekiso kulokunye okusetshenziswayo okumele okunye, kulokunye okwakusenziwa kumele okunye okuza njani, okuzayo. So siba leke le type. I-type ngumfuziselo, asomfanekiso, umfuziselo. Lokhu ke kumele lokhu. Bese kusiba le foreshadowing, ukuthi hayi, lokhu vele siyakwazi kusasa, in the future, kwelizayo kuzayenzakala ngale indlela. So ukuchitheka kwegazi lale imhlatshelo eyayisenziwa yayimele ukuchitheka kwegazi lendodana kaNkuluNkulu eyayizabethelwa ifele abantu bonke ukuze sisindiswe. Bese ngibuza umbuzo ukuthi yindaba kwakuchithwa igazi lezinyamazana ngendlela ebuhlungu kangaka, ezwisa usizi kangaka, kuze kukhethwe ukuthi kuchithwa igazi lezinyamazana lebull or goat, ukuthi hayi, igazi lezinye izinyamazana ezo okwakumele lichitheke on behalf of abantu? Why kungahlangwa ukuthi hayi, ngcono abantu bahle ba umuntu lo muntu abhekane lezono zakhe, azifele? Nanzelela ukuthi owayewonile to start with umuntu, umuntu oyenziwe ngomfanekiso kaNkuluNkulu. Ngokunjalo uNkulunkulu, ngoba ethanda umuntu, efisa ukuthi emhlenge, ufuna ukutshengisa umuntu ukuthi isona senzileyo sibi okunganani. So ucuku Yeah, cool. lolu esilubonayo luzama ukutshengisa umuntu ukuthi into eyenzileyo imbi kangaka ukuthi sokumele kufe omunye umuntu kumbe kufe enye inyamazana ukuze wena usindiswe. So njengoba lokhu emphinda, kumele kubonise umuntu ukuthi isimo sakho sibi kangaka. Number 2, ebekunye bengikucabanga ukuthi umfanekiso lo usiphiwe i-example lapho yokuthi nxa ngithenga itikiti lebhasi, lona limele ukuthi ibhasi ngabuya sengingahamba lapho engiyakhona. Nxa ibhasi sibuyile, angeke ngihlale phezu kwetikiti ngithi ngizahamba ngetikiti eHarare kumbe eGoli, akuvumi. Itikiti leli lingumfanekiso wokuthi kule bhasi ezabuya izondithatha ingise lapho itikiti elithi ngiyakhona. So ukuthi mina ngibambelele etikitini even ibhasi sikhona, kutsho ukuthi mina vele angizwisisi lokuthi injongo yetikiti leli yikuyini. So likewise imifanekiso, imhlatshelo leya esenziwa eyamabull lama-goats yayisinika umfanekiso wokuthi wobani libambe la, ngoba ukhona obuyayo ongcono kulemvu, ongcono kule nkomo, ongcono kulani, kulembuzi, ozabuya ezolihlenga-ke kulokhu elikukho khathesi. Yena engabuya, lokhu selingachiyana lakho, ngoba vele lokhu bekumelele yena, akula value ukwedlula lo obuyayo. So lapha kubadlalela babukeli, ngithola isifundo esihle sokuthi njengabantu sisuka esintwini lapho kulegazi elichithwayo, sithokozisa amadlozi, sidinga impilo, but iBhayibhili lapha liyasitshela ukuthi hayi. uNkulunkulu ngoKristu Jesu nguye kuphela indlela okumele sibuye kuye khathesi. Kakusadingi ukuthi sibulale inkomo, okwethu kuyikukholwa. Singaya kuye impilo isiba khona. La sithi thina kule mimoya esihluphayo, singaya kuJesu igazi lakhe liyasusa, alidingi ukuthi siligidele, ikukholwa nje kuphela, impilo isikhona. Umlimi usendlala impilo, asiyamukeleni uKristu onguye iwundlu elelaphayo legazi elisusa izono, nguye osemile wasubstitute impilo yethu ngegazi lakhe elechithekayo. Sikugcwalise khonapho. UJesu asomhlatshelo nje, kodwa ngumhlatshelo weqiniso. Leye eminye imfuziselo imihlatshelo esiyenzayo eyayisenzakala imihlatshelo, yikho kwakuleyamukelekayo leminye enganjani engamukelekayo, but ukuza kukaJesu Kristu esiba ngumhlatshelo kumisa leyi imhlatshelo eceleni, ayisabi lomutsho ngoba umhlatshelo weqiniso usukhona. Usukhona. Yeah, usithini? Bengisithi khonapho singakadluli, sinanzelela isisindo somuntu emehlweni kaNkulunkulu. Ungakhangela kuchitheka igazi lembuzi lalamabhuzi lapha, okungangokuthi uJesu nga umuntu eyedwa welesonweni wayezabuya amfele. Nometha ukuthi sicwile kanganani esonweni phambi kukaNkulunkulu, silesisindo ukuthi kwathatha ukuthi indodana yakhe ezelwe yaba yiyo yodwa ife endaweni yethu. Bese kunika umkhumbulo okuthi uke wakuthinta laphana uJake ukuthi isono ububi baso. Kwezinye izikhathi kathesi kasisahambi lembuzi lama-bulls lawa, kodwa nxa siqhubeka sihlala esonweni kumbe sisona njalo njalo, simbethela kakatsha, okungangokuthi lapho sisona kumele sibekwazi ukuthi kutshoni. Lapho kwakudinga ukuthi kuchitheke igazi lezimvu lelembuzi, thina khathesi simbethela kakatsha uNkulunkulu. Siyabonga. Isono sibi, bathandekayo. UJohane ngo-1 uyaveza lapha kuvesi 1 kusiya ku-3, uthi ekuqaleni wayekhona ulizwi, lulizwi lo wabuya wahlala labantu, waba yinyama, wafela abantu, nguJesu Kristu. So nxa sisona ulizwi simenza angabi nguye umhlatshelo, ngoba ube yinyama ngenxa yethu. So asamukeleni uKristu, sikholwe ukuthi nguye owaletha igazi elenza ukuthi inkonzo lezi ezazinzima lezi, cabanga ukuxotshanisa imbuzi, uxotshanise ijuba, uxotshanise, zamiswa ukuthi lanxa usemoteni ulele ungakholwa kuJesu, ugula uJesu uyeza khonapho abe sekuxolela. Umlimi umuhle usinike inkonzo elula eyomhlatshelo wodwa okaJesu Kristu. Now abantu laba babenikela, kwakungasonto eyenzakala kanihle ime khonapho, yisehlakalo esasenzakala ngezigaba ezitshiyeneyo, kodwa uJesu ubuya abe ngumhlatshelo oyenzakala kanye, bosokumisa le imihlatshelo yezimvu lokunye okwakunikelwa ngale kusahluko esidala seBhayibhili. Kithi ke namhlanje singanikela njani njengamaKristu nxa silandela isifundo, singamakholwa, sisithi singabantu bakaNkulunkulu, abantu benkosi, singanikelani, singanikela njani kuNkulunkulu? IBhayibhili lithi lona nxa ubala uDeuteronomy ngu-16 16 lo-17, ithi kungabi lomuntu obuya engaphethe lutho. So izolo kade benikela ngemhlatshelo leyi, namhlanje uNkulunkulu ulethile ukuthi ngisiye enkonzweni ngiphatha umnikelo oyinzuzo engiyinikwe owenza usebenzeke kuvangeli lakhe. Okwakuqala yimi umnikelo, ngoba uzangisebenzisa mina ngikwami. Athi, ngingazinikela mina imali engilayo, inkomo engilazo, yonke izayasebenza, kodwa ungayekethisa khonokho kakwamukeleki, ngoba wena ngwakho awukho phakathi kwakho. Siyabonga. Asikhangeleni-ke imvu lephasika. Ani sikhuluma ngemnikelo, selichazwa manje iphasika leli ukuthi laliyini, lasinceda ngani, lisinceda ngani, lanceda ngani abayizulu. Bala uvesi 1 no 2 u-Exodus ukusiya kuvesi 10 no 11, sixoxe nini imvu lephasika. Verse 1. UJehova wathi kuMose lo-Aroni beseGibhithe, "Inyanga le kayibe yinyanga yokuqala kini, inyanga yokuqala emnyakeni wenu. Tshelani bonke abomdeni ka-Israyeli ukuthi ngelanga letshumi lale inyanga indoda ngayinye kayithathele abomuzi bayo izinyane libe linye indlu ngendlu. Siyeqe siye ku-10. 10 11. Lingatshiyi lutho lwayo kuze kube sekuseni. Futhi nxa kukhona okuseleyo kwayo ekuseni kumele likutshise. Liboyidla inkalo zenu zibotshiwe, amanyathela egqokiwe, lezintonga zenu zisezandleni. Lidle ngokuphangisa, liphasika likaJehova. Siyabonga. Obhala ubhala u-Exodus 12 verse 1 kusiya ku-11 yindaba esixoxa ngayo lapha. Kulapho uNkulunkulu ekhuluma ngo-Israyeli sephuma eGibhithe sesiye eKhenani, uyalandisa indlela okumele benze ngayo iphasika elalimele ubani. Ngifuna likuphendule lapha, njalo nxa liphendula likhangele futhi ukuthi kuthiwa nxa sekudliwa kudliwa kuhlanganiswe lempande ezibabayo, njalo leli nxa lidliwa nje ngelokuthi baphume, ozaphuma kuphela ngozathatha igazi alicombe emgubazini, hatshi kwenye indawo. Kuyini esikufundayo lapha? Bona, okokuqala umhlatshelo okukhulunywa ngawo lokho sibisele emuva ekutsheleni ukuthi imihlatshelo yonke le izama ukusitshengisa umhlatshelo ozabuya ozaphelelisa yonke le imihlatshelo. So imvu le okukhulunywa ngayo nguJesu ozabuya ngolunye usuku ezozinikela yena. Na ngithanda indlela uNkulunkulu a-particular ngayo ngendlela yokuthi kumele kudliwe njani, kuphekwe njani, ugqokeni, uhlezi njani, konke lokhuyana ufuna ukuthi kube clear ukuthi into leyi ngifuna liyenze ngendlela yami ngoba licebo lami to start with, and akula enye indlela elingasindiswa ngayo ngaphandle kwaleyo. Uverse number 9 laphana uthi akumelanga, kumele idliwe ingaqunywanga, ikhanda lenyawo konke kukhona phana, amathambo ehlangene, okusinika umfanekiso wokuthi uJesu laye vele uzabuya enikelwe enjani. Akula akaqunywanga anything, akakhitshwanga, akayenziwanga anything, uzinikela ephelele njalo. So uNkulunkulu uparticular kakhulu ngendlela afisa sinikele ngayo ngoba akula ngenye indlela esingasindiswa ngayo. Yikho okokuqala engikubonayo laphana. Ngizanika abanye bese ngiphenduka. Ya, inkonzo leyi eyephasika lewundlu ubungayichasisa wena uthi maybe inkonzo yokuchitha igazi, yabona elinye ibala elingani li-wrong, inkonzo yokuchitha ini? Igazi, ngoba igazi kwakumele libonakale. Lingabonakala bese lisiba lomutsho kwabalibonayo, ukwenzela ukuthi nengilosi kaNkulunkulu idlule khonapho, ibe kwazi khonokho. So okuqakathekileyo yikuthi ekwenzeni kwalowo mhlatshelo kuvezwa ukukhululwa kwesizwe esisebugqilini, njalo kumele kulandelwe kunjengoba kunjalo, njengokutsho kwelizwi likabani? LikaNkulunkulu. Laba bantu laba sekufika lapha ephasikeni lapha babengakhetha bona ukuthi bethi, ah, thina njengoba sijayele ukunikela, namuhla sizake sime lokho okokufaka igazi emgubazini. Hayi, akusebenzi njalo ukuthi once saved always saved. Akusebenzi njalo ukuthi selokhu ngahlengwa kutsho ukuthi vele ngihlezi ngihlengiwe. Hayi, okuqakathekileyo yikwenza ulandela izimiso zikaNkulunkulu ukwenzela ukuthi wamukele ukukhululwa, ubususamukela futhi lokusindiswa. Mina khonaphana ngithole ukuthi kulezinye izinto kwezinye izikhathi njengabantu uyabe ubona ngathi kakulethi ngqondo ukuthi kufakwe igazi emgubazini, kodwa ngalelo langa imbali iyasivezela ukuthi abakwenzayo basila, basinda, kwaze kwasinda ngitsho labanye ababengasibo bako-Israyeli abalandelayo, okungangokuthi nxa sesibuya khathesi ngokukholwa sikholwa kuJesu sizakusindiswa, lanxa kungangani emkhumbulweni yethu kakulethi ngqondo. Yikho khona lokhu, akulokunye esingasindiswa ngakho ngaphandle kokubana samukele uJesu njenge Passover yethu. Sinanzelela futhi khona lapho ukuthi izifundo zona lezi esizitholayo ziyasincedisa ukuthi sizwisise kabanzi ngoJesu, ukuthi Thina besingayenza ngendlela esifuna ngayo, kodwa kusuze kusebenze. Akukho okunye okuthabisa inkosi uma ingalalelwa. Amen. I-promise is a credit. Sakhula a promise is a credit. UNkulunkulu lokho akuthembisileyo kule inkonzo yokunikelwa, sibona konke kugcwaliseka, njalo lezithembiso zakho futhi ezinjani ezigcwalisa ngani ngama-choices, ukukhetha. Iwundlu kwakumele likhethwe, kwamele uhambe esibayeni uyekhetha elipheleleyo. Elipheleleyo. So lathi sinanzelele ekuphileni kwethu izinto esizikhethayo nxa sinikela imizimba yethu njengemihlatshelo, kulokho esikwenzayo ekukhonzeni kwethu, lokho esikukhethayo kumele sikunanzelele. Okwesibili, and keep it, ukugcinakala kwalokhu okuhle esikukhethileyo, we should preserve it kulo umumo uNkulunkulu adinga ukuthi kugciniwe kuwo. Siyabonga, yebo. Okunye khonaphana ku-keep it, amanye ama-translation athi umhlatshelo lo ubeke ube segcekeni ukuthi wonke umuntu odlulayo ubone. Number two, hayi, ithi ngiqale ngichasise lokho ukuthi ngani umhlatshelo lowo ngikuletha kithi, akumelanga siwufihle, kumele wonke umuntu odlulayo ebekwazi ukuthi endlini leyi kulomhlatshelo okhona, kulo Jesu okhona ogcina umuzi lowo, okuzayenza ukuthi ma bebona bazaba lombuzo ukuthi kahle kahle imvu leyi wayengahlalanga lezinye ngani. Suchasisa ukuthi kule nkonzo ebuyayo ezasindisa abantu. Now likewise kumele lakithi ma umuntu ebona indlela engiphila ngayo lalokho engikubeka egcekeni, engabuye ezobuza ukuthi kahle kahle wena why uphila ngendlela ophila ngayo, why usenza so, sengimtshela ukuthi mina ngigcinwe nguNkulunkulu, okuzamenza ukuthi laye esezwile ukuthi kule nkonzo kumele ngiyenze yokugcoba igazi emgubazini, uzakopa ngoba usezwile ukuthi lokhu kuzamsindisa. Hence okukhulunywa ngusisi wami laphana ukuthi labantu beGibhithe abanye bayabona okwenzakalayo bese bethatha igazi labo becombe emnyango ngokuthi labana abatshelweni labo bese besindiswa, okuzasiletha ku-point yami yokugcina ukuthi igazi leli alilamkhawulo, akulaza ukuthi lilande isizwe sakwa-Israyeli. Anyone otholakala elegazi lona leli likaJesu kuphela uyasindiseka. Siyabonga kakhulu. Kuthiwa badla behlanganisele empande ezibabayo, okwakumele ukuthi bahluluze kakhulu lapha elizweni leGibhithe, bathola luklubhu, kodwa sebephuma ngegazi likaJesu. Njalo kithi kutshoni, balaleli babukeli? Kutsho ukuthi sisuka emhlabeni lo wesono sisiya ezulwini, siphuma phakathi komhlaba ohlukuluzayo, sizachikachika kuhambo lwethu, sizagulelwa impande ezibabayo, sizagula, kodwa-ke kasibambeni ukuthi silo Jesu onguye umzimba wakhe esiwudlayo. Nxa sisiya kusidlo laphana, sikhumbula ukuthi sinqoba ngoJesu, singesabi, silaye uzasithungamela. Sike sikhangele uJesu ethempelini. Bala uHagayi ngu-2 verse 7 siya ku-9. UJesu ethempelini, yiliphi ithempeli? Kambe thina singamathempeli akhe yini? Ufuna senzeni? Kuzasinceda sikwazi ukuthi umhlatshelo lo nguJesu Kristu uyadinga ukuthi uhlale lathi ethempelini elingumzimba yethu lenkonzweni esikuzo. UHagayi ngu-2 verse ngu-7 kusiya ku-9. Alright, esavula laphana, ngicela ukuchasa lokhu ukuthi uNkulunkulu akukhangele nxa usiya kumaHubo ngu-5 verse 4, uthi ngoba wena unguNkulunkulu ongathokoziyo ebubini. So uNkulunkulu ufisa ukuthi sithi njengoDavide, kodwa njengami ngizakuya endlini yenkosi elomusa omnengi kangaka, ngimesaba uNkulunkulu, ngimkhonze ngisethempelini lakhe. Nxa sisiya ezinkonzweni, asazini ukuthi siye ethempelini likaNkulunkulu, kodwa uhamba futhi ulithempeli lakhe. Kumele uKristu abe phakathi kwami ngisiya lapha khona, kuzenza ukuthi le mhlatshelo engiwenzayo, okuyikunikela impilo yami, leminikelo engiyinikayo ebandleni, ibe ngebusisekileyo ngoKristu. Sibalele. Hagayi 2 ivesi linge lika-7: Ngizanyikinya izizwe zonke, abathandwayo kuzo zonke izizwe bazakuza, njalo indlu le ngizayigcwalisa ngenkazimulo, kutsho uJehova uSomandla. Isiliva ngesami legolide ngelami, kutsho uJehova uSomandla. Inkazimulo yale indlu yakhathesi izakuba nkulu kulendlu yakuqala, kutsho uJehova uSomandla, njalo indawo le ngizayipha ukuthula, kutsho uJehova uSomandla. Nxa lizwe kuhle, kulabantu abathi bona nxa sinikela sinikelela abafundisi. Iveste isiliva ngesami, akona sabafundisi lapha. So umlimi utena lina seliphila ngapha kukaKristu esibili, likhumbule ukuthi alisahambi lezimvu, lithwala imali. So uthi imali le ngeyami, yimi engalinika, ibiseleni kimi. Kodwa ngifuna siqathanise lapho ukuthi uJesu lapha, umlobi uthena ithempeli leli elakathesi eseliloJesu leli lilenkazimulo ukudlula kuqala elakhiwayo. Umahluko ungaphi la? Ithempeli lakuqala lakathesi. Sithola ithempeli leli elakhathesi lilenkazimulo kaNkulunkulu lalizaba le privilege kumbe lenhlanhla yokubana uJesu abe khona mathupha ngokwakhe. Ungananzelela kulelela kuqala wayesiba khona in the form of iShekinah glory eyayisiba khona phezu komtshokotsho wesivumelwano laphana. Sithola uJesu ngokwakhe esiba khona, yikho kwenza ukuthi libaluleke libe ngcono kulalelela kuqala. Ubukhona bukaJesu sobusethempelini leli lakhiwe nguSolomoni. Elakhiwe nguSolomoni wayengekho, leli lakhiwe ngapha uJesu sezele sephakathi kwalo. So ukuthi yena ukhona ngesikhiwa yibu presence bukaNkulunkulu osebantwini. Usithini? Ngithi yabona isifundo sethu lapha sisuke laso kuhle, sisivezile uNkulunkulu ekhona endaweni ezitshiyeneyo. Lasekuphathweni kwenkonzo. Lapha sesihlangana laye ekhona ethempelini. Nangokuthi sike sahlangana laye ekhona ezindlini. Phasika phela yayisenziwa ezindlini. Legazi kwakumele lichithwe khona ngale ngaphi ezindlini. But uNkulunkulu usivezela ukuthi ekunikeleni impilo zethu lasekukhonzeni kwethu, ekudumiseni kwethu, aso uNkulunkulu ophelele ezindlini kuphela. NguNkulunkulu okhona indawo yonke, lasethempelini, funa lalapho esihlangana khona labangane lezihlobo, ebeseveza ubukhona bakhe ngendlela ezitshiyeneyo. Kwesinye isigaba ubukhona bakhe bulethwa ngomumo womfuziselo. Inkazimulo kaNkulunkulu iyabonakala imele ubukhona bukabani? BukaNkulunkulu. Kodwa kulesi sigaba sethempeli uNkulunkulu uqobo lwakhe uyabonakala physically phakathi ngaphi ethempelini, ukuba ngumhlatshelo lokuphatheka kule inkonzo yokuba ngumnikelo. So he appeared in person, wavela manqamu, waba khona njengoNkulunkulu. Yebo nje. Ngithanda indlela okuvezwa ngayo ukuthi uNkulunkulu ngazani before ebuya yena sizobona ubuso bakhe, sizwe ivoice yakhe. Ekhanda lami ngani ubedlala some kind of uholy macatshelana, ngoba ezwisisa ukuthi engaziveza ngendlela ayiyo akula muntu ongasindiswa nxa engabuye nguNkulunkulu. So hence kubuya imhlatshelo yonke le ezama ukuziveza kithi ukuthi sibone parts of him, ukuthi kahle kahle ungumuntu onjani, unguNkulunkulu onjani, ezefika esigabeni sokuthi sokuright okwemhlatshelo, sengibuya ke mina, sengibuya sengivula iveyili, ngiphume ngemva kwalo, ngibuye ngizohlala lani ukuze libone ukuthi umuntu lo ebelinikela kuye ngubani, not ukuthi ngubani kuphela, njalo unjani ngendlela aphila ngayo. So umhlatshelo wakhe uhlukile kakhulu, ngoba thina umhlatshelo usubuya uzophila. Umhlatshelo usuphila, awubulawa ngumuntu, umhlatshelo uyazinikela. Asingeke sithi abantu babulala uJesu kahle kahle, ngoba uJesu yena kwakukhulunywe from the Old Testament ukuthi uzabuya ezokufa. So uphila laye for the 33.5 years ekwazi ukuthi ngiphilela ukuthi ngiye laphana ngiyokufa. Yikho lasesiphambanweni akutsho ukuthi bambulala, kuthiwa yena wazinikela umoya wakhe, wathi into thine hand ngiyanikela umoya wami. So umhlatshelo lo ubuya uziphilele wona ukuze usindise umuntu, ngoba uyazwisisa ukuthi umuntu bengeke asindiseke ngabe uNkulunkulu bengabuya enguye. So ubuya uNkulunkulu ebe the Son of Man ukuze esindise the man, so that they can reach the level that God, i-level uNkulunkulu ayefisa ukuthi bebe kiyo. Asibongeni uNkulunkulu balalela wabukela ukuthi usekhona phakathi kwethu, ngoba simbona uMateyu 8:3 laphana uJesu esilisa olamalephero. Yibukhona bukaKristu phakathi kwabantu, eveza ukuthi nxa sengikhona yimi mina umhlatshelo oletha impilo ebantwini. So wonke umuntu lapha nxa usamukela uKristu, uyamukela uKristu lempilo yakhe. Mfuna siye kumavesi la. Andile ukuthi siye ekucineni. Akubale uIsaya u6 verse 1 kusiya ku5. Sifuna ukukhangela ukuthi zonke izinto ezisemhlabeni zidalwe nguye. So nxa enguye odalile, enguye umhlatshelo, ungamamukeli uKristu yikwala impilo. Njalo uNkulunkulu asoNkulunkulu ositshiya sikhatshana. Hayi. Ngokuza kwakhe ezofela thina, usisondeze eduze. Ukube sibe njengaye, samukeliswe futhi ukusindiswa ngobukhona bakhe ezimpilweni zethu. Siyabonga. Isaya u6 Verse verse 1. 1. Ngomnyaka inkosi u-Uziya yafa ngayo, ngabona uJehova ehlezi esihlalweni sobukhosi esiphezulu esiphakemeyo. Injobo yesambatho sakhe igcwele ithempeli. Ngaphezu kwakhe kwakulamaserafi, elinye lelinye lilezimpiko eziyisithupha. Ayegubuzele ubuso bawo ngezimpiko ezimbili, egubuzele izinyawo zawo ngezimbili, ephapha ngezimbili. Elinye lamemeza kwelinye lisithi, "Ungcwele, ungcwele, ungcwele uJehova uSomandla. Umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakhe." Ekuzwakaleni kwamazwi awo, imigubazi lombundu kwanyikinyeka, kwathi ithempeli lagcwala intuthu. Mina ngakhala ngathi, "Maye mina, sengibhujisiwe, ngoba ngingumuntu olezindebe ezingcolileyo, njalo ngihlala phakathi kwabantu abalezindebe ezingcolileyo. Lamehlo ami asebonile uJehova uSomandla." Kulembono emibili lapha. Omunye balaleli ungabhala uSambulo ngu-4 verse, ungasayibali 4 verse 7 kusiya ku-11, ikhuluma ngokuthi kwabonakala izilo zine. Kusakuqala sifana njengesilwane, kwesesibili njengethole, esesithathu esasilobuso bomuntu, esesine njengokhozo oluphaphayo. Kulezilo ezibonakalayo lapha. Imfanekiso lemibili le engathi imibono ifuna ukusichazelani ngoNkulunkulu langokubukhulu bakhe. Sikhangele lathi ukuthi njengabantu sinikela uKristu, ezinikele senzeni phakathi kwenkonzo esizenzayo njengoba siyiminikelo okumele iphile phambi kwenkosi. Kuyini esikufundayo la? Okokuqala ngibona sikunanzelelayo ukuthi injongo yokuthi u-Isaya lo Johane bebona abakubonayo ngani kwakuyikuthi benanzelele ubukhulu bukaNkulunkulu, ubungcwele bukaNkulunkulu, ngoba bathi sebebone khona lokhu yikho bekhala bobabili. Omunye uyakhala uthi, "Mina I am undone, maye mina ngabhujiswa," ngoba usebona ukuthi kahle kahle bengiphila ngikwazi ukuthi kulo Nkulunkulu, but esengikubona khathesi sokungitshengisa ubunkulunkulu bukaNkulunkulu. Ngemva kokunanzelela lokho senginanzelela ukuthi mina vele angisilutho nxa sengizimisa eceleni kukaNkulunkulu. Kanye kuyafanana lo Johane laye ukuthi uyenza njani. So ngani sitshengiswa umfanekiso ukuthi lathi kumele ngemva kokunanzelela, okuqakathekileyo yikunanzelela ukuthi uNkulunkulu ungcwele. Nxa sesinanzelela ukuthi ungcwele, sesizazwisisa thina kahle kahle ukuthi sima ngaphi lokuthi kumele simhloniphe, not because of any other reason ngaphandle kokuthi uNkulunkulu ungcwele, njalo njengoba isihloko sitsho, wadala yonke into. Yebo, Ndlovu. U-Isaya laphana uthi wakhala, ekhaliswa ukuthi umuntu ololimi olungahlambulukanga, unclean lips. UJohane ngale laye ebesebonakala futhi ekhala esithi kakulo fanele. So sonke lapha nxa sizikhangele, balaleli lababukeli, ekukhonzeni lasekunikeleni asifanelanga. Kakhulukazi. Asifanelanga. Okusenza sifanele lokusinika isibindi nguJesu Kristu, ongumhlatshelo weqiniso, oqotho njalo opheleleyo. Umoya wokububula lokukhala nxa sibhekana lomnikelo kumele ube kithi, usigombolozele sonke. Siyabonga. Esikufundayo lapha, balaleli lababukeli, ukuthi isiphambano yiso sodwa okumele sibe ngumqoka empilweni zethu. Umuntu akwazi nxa sikhuluma ngemihlatshelo ngokunikela, phakamisa isiphambano. Ukuze nginikele kuhle kudinga isiphambano, ngikhonze kuhle kudinga isiphambano. UNkulunkulu kasisize sifunde ukuthi uNkulunkulu usinika indlela yokuphila nxa singamukela umnikelo nguJesu Kristu, ngoba isiphambano okwakuqala sisifundisa ngothando lukaNkulunkulu kithi, ukujula kwalo ukuthi yena ngokwakhe wazinikela ukuze thina sithole impilo. Okwesibili, isiphambano sitshengisa umuntu ukuthi uwonakale kanganani, uwe kanganani, ukuze adinge ukweyama kuThixo ukuthi aphile. Ngiyakhuleka ukuthi ngokufunda lokuzwisa imihlatshelo. Singali sifana, kodwa sifunda ukuthi kakusela mhlatshelo ongathethelela izono zomuntu legazi ngaphandle kwegazi likaJesu Kristu. Nozi, akusinike olakho ekugcineni, kubuye uJackie, uzagcina umfundisi lapha, bese ngigoqa sikhuleke. Siyabonga. Nginanzelela ukuthi isifundo sanamhlanje senza ukubana sizinanzelele bese sizehlisa. UNkulunkulu nguye yedwa ongasisiza ukuthi silungisise lapho kuphambaniseke khona. Ungananzelela indlela esihamba ngayo ekukhonzeni, le ndlela esenza ngayo. Kwezinye izikhathi, mfundisi, sibona ngani uNkulunkulu simenzela ifeva ngokunikela, simenzela ifeva ngokubuya echurch, ukuthi kekela ngihambe, sure ngekela uhamba kuzaba lobani. Kodwa kukanti konke lokhu kusebenzela ekutheni kuncedisa thina. Sengathi umlimo lomusa lothando, balaleli ababukele, engasincedisa sizihlole, sizinuka amakhwapha. Yebo nje. Engakutsho ukuthi ukuze samukeleke, asiqale samukele owamukelekileyo, yena onguNkulunkulu, onguJesu, ukuze ehlale ephile kithi. Engahlala kithi, konke sesikwenza kusathunganyelwa yithi, kodwa sesivumela yena ukuthi ehambe through thina. Iminikelo yethu, ukukhonza kwethu, lakho konke sesikwenza sokuzayamukeleka ngoba uJesu ngokwakhe uhlala kithi. Awugcina, mfundisi. Nxa kungela siphambano, kakula mnikelo. Umnikelo opheleleyo umnikelo owaba sesiphambanweni. Sengathi singabheka-ke esiphambanweni. Siyabonga, abalaleli babukeli, ukuthi uNkulunkulu uthe sizwisise ngomhlatshelo onguJesu Kristu, imvu eyiyo eletha usindiso ebantwini. Ngakula enye indlela engenziwa ngaphandle kwendlela eyenziwayo ukuthi thina sisindiswe. Lapho khona, lapho engikhona, asikhulekele ukwamukela uJesu njengomhlatshelo, bese sivuma thina ukuba sifuze yena, sibe imihlatshelo ephilayo. Kuzenza ukuthi inzuzo engilayo, isikhathi engilaso, lesipho engilaso, lethalenta, ngikunikele kuThixo, abe sesiba amukele njengeminikelo eyamukelekayo. Inkosi siphathise size sihlangane iviki ezilandela, nxa sigcine inkosi siyidumisa. Ngasikhulekela, Mfundisi Ndlovu. Asikhulekeni. Baba wethu osezulwini, siyabonga isenzo esimangalisayo wasenzela sona esiphambanweni. Impilo zethu siziphakamisela ngakuwe. Nxa siqhubeka sikudumisa, sinikela konke okwethu kuwe, sengathi ungafaka uphawu lwakho, bese siphila impilo eziqotho ezihlambulukileyo. Ikanti bakhona abalaleli balesi sifundo abangezwa kuhle lababukeli, sengathi ungabafinyelela, ubanike ukusila lempilakahle. Abadabukileyo, abakhalayo, oba yinduduzo. Sinike ithemba lokuza kwakho sekumasinyane. Lo ngumthandazo wethu wokukholwa, sikubonga, sikudumisa egameni likaJesu Kristu, amen. Amen.